Hi students, here are some reminders before we start our online class. Do not forget to write your solution. Fill in the student information box of your notebook. And do not forget to leave a comment after watching our online class video. Thank you very much. Keep learning and be safe. Okay, ready? So today we are going to have a continuation of our discussion about decimals. Okay, so very easy. So yesterday we had word problems in decimals using addition and subtraction. Oh, what's this? Okay, so today we are going to continue our discussion, and today we are going to talk about, wait, what is this? Sorry. Today we are going to talk about multiplication of decimals. I think today is very easy. Okay, so again, we already talked about how to do addition and subtraction. Let's have a quick review first on how to add or subtract decimals. So again, what is our rule? Okay, what is our rule when we do addition? When we do addition or subtraction of decimals, we make sure that our decimal point are straight. Okay, they are straight, they are aligned. Okay, so for example, we have this one, 32.638 plus 106.75 is equal to blank. Okay, so again, we make sure that our decimal point, teacher, they are aligned, they are straight. Okay, I'm not in the center. Okay, there. So how are we going to do this? Or no, we'll just write it like this, 32.638, and we make sure that our place values and our decimal point, they are aligned. So we write this like this, 106.75. Is this correct? Yes or no? Correct? Yes or no? Ooh, wait, very silent. Correct? Yes or no? Yes. Okay, very good. Turn on your cameras. Why? Because our decimal point, teacher, they are already aligned. Okay, they are already aligned. So how about the other missing spaces, teacher? Missing empty place values. So we can just add 0. Okay, no problem with that. You can just add 0. So if we're going to add this, let's proceed with the addition. 8 plus 0, we have 8. 3 plus 5, we have 8. 6 plus 7, what's the answer? We have... Wait. 6 plus 7. 6 plus 7. Okay, 13. 3, carry 1. Make sure, do not forget your decimal point. So we write our decimal point. Next, 1 plus 2 is 3 plus 6. What's the answer? 9. 9. 3 plus 0?
3. 3, and 0 plus 1, we have 1. 1. So our final answer, we have 139.388. Okay, let's have another example. I have here 306. Let's have 528.05 minus 157.625 is equal to blank. Okay, so again, the same. This is subtraction. So again, the same. We are going to align our decimal numbers. So let's write this. 528.05 minus 157.625. Is this correct? Yes or no? Correct? Yes or no? Yes. Yes, this is correct. So again, teacher, we have empty spaces or vacant spaces on some of our place values, so we're just going to add 0. Okay, now let's subtract the numbers. 0 minus 5. Can we minus 0? Can we subtract 5 from 0? Yes or no? 0 minus 5. Dahil may No. No, we cannot. No. We cannot minus. So we are going to borrow. Borrow from 5. So 5 became 4. 0 became 10. 10 minus 5. 5. 5. 4 minus 2. 2. 2. 0 minus 6. Cannot be. Cannot be. So we will? Borrow to the 8. Okay, borrow 1 from 8. 8 became? 7. And 0 became? 10. 10. So 10 minus 6, we have 4. Do not forget your decimal point. Okay. 7 minus 7, we have 0. 2 minus 5? Cannot be. Cannot be. So we borrow from 5. 5 became 4. 2 became 12. 12 minus 5. 3. 3. Are you sure? 12 minus 5. 12 minus 5. 7. Okay, may say 3. We have 7. 4 minus 1? 3. Okay. Pongpakon. Answer in advance. Sabay pongpakon? Okay. Yakyan. 7 gon, teacher. 7 gon. Okay, so our final answer, we have 370.425. Okay? So teacher, very, very easy. Just remember, addition, subtraction, trong. Kanya. Okay? Addition, subtraction, teacher, trong. Teacher, may trong. Yang. Dahil may? May. You cannot add if the decimal point, they are not aligned. Okay? So now, let's continue now our discussion. And today we are going to talk about multiplication of decimals. Okay? So teacher, when we say multiplication of decimals, mongan may? The same? Let's find out. So here, our objectives is for you to be able to multiply a number with one decimal place by a number up to 2 decimal places. Okay, so it's either 1 decimal place or 2 decimal places. Okay, see. And then you are going to answer your activity number 24. Kadat yun ay, Mimay, where's your paper? Where's your paper? Let me see. Let me see. Okay. Natani siya, Mileo. Pirapat, good morning. Where is your paper? Uy, pirapat tukchay. Kadat yun ay lo. Very good. Henmay, pirapat to po. Who else? Okay, ready. So just put it there and we are going to discuss that later. Okay? So now let's have our vocabulary for today. These are very easy. The first word, we have multiplication. Okay, again, multiplication.
multiplication. Next, the second word we have product. Again, product. Next, we have convert. Again, convert. Next, we have column. Again, column. And the last word we have the decimal point. So some of the words, teacher, you are familiar. Okay, you are familiar with the words. Some of the words you are not sure of the meaning. But anyway, we're going to use these words as we go along in our discussion. So now let's talk about multiplication of decimals. Let's have here an example. Teacher, find the product of 7.7 and 3.2. Find the product. What is product? แปลว่าอะไร product. Who can tell me what is product? นั่นแหละ เงียบมาก What is product? Who can tell me พี่กปัด product แปลว่าอะไรรู้ I don't know. I don't know. We cancel. I don't know. Cancel เหรอ How about นัตตานิชารู้ไหม Product. เดี๋ยวthe other day we discussed about addition. When we say addition, we have sum. The other day we also discussed about subtraction. When we have subtraction, the answer is difference. Okay. Now we have multiplication. And then we have product. คิดว่าอะไร product แปลว่าอะไร What is product? Who can guess? Peter ใคร guess? Who can guess? Peter กันบวกหรือเปล่า What is product? บวก10คะแนนอุ้ย คูณ กันคูณมีอีกไหมมีบอกว่าคูณ teacher กันคูณมีอีกไหม product what is product ผลคูณ อะไรนะ ผลคูณ พงคูณเหรอ ใครสอนอะ อันไหนถูกอันไหนผิด teacher มีใครบอกว่าคูณกันคูณมีใครบอกว่าพงคูณอะไรนะผลคูณโอเคตัวคูณเหรอที่เชื่ออะไร cancel What's your answer cancel ตัวคูณอะไรนะตัวคูณเหรออันนี้สุพิเชย What's your answer again What's your answer ตอบอะไรลูกตอบอะไรนะเมื่อกี้ที่หนูตอบอะค่ะตอบว่าอะไรคะผลคูณค่ะอุ้ยเหรอและอันนี้ this one What's your answer product คิดว่าอะไร productโอ้ย sleep แล้ว นั่นฉะนั้น what is product คิดว่าอะไรไม่เป็นไรนะ teacher ไม่รู้อะไรก็ได้ผลการคูณค่ะผลการคูณอุ้ย what how about primary what is product แปลว่าอะไรคิดว่าอะไรแปลว่าอะไร product อะไรก็ได้อะไรลูกอะไรผลคูณเหรอเดี๋ยวพี่กระปัดคิดว่าอะไร what is product อุ้ยพี่กระปัดตกใจแล้วคิดว่าอะไร product อะไรดีอะไรก็ได้ตัวคูณโอเคจะหาย who else this one product คิดว่าอะไรลูก product what is product ไม่ได้ยิน product แปลว่าอะไร product ตัวคูณค่ะตัวคูณโอเค listen to teacher M what is product teacher M product นะคะแปลว่าผลคูณนะคะผลคูณในที่นี้หมายถึงจำนวนของ2จำนวนคูณกันก็จะได้ผลคูณนะคะโอเค thank you teacher M so again when we say product that is the answer when we multiply numbers okay so in this example we are going to find the product so therefore we are going to multiply 7.7 and 3.2 okay
in getting or in solving multiplication of decimals, we have two method. Okay, two solution. Let's start with the first one. This is converting decimals to fractions. Teacher, we are going to change. Okay, we are going to convert decimal to fraction. เดี๋ยว teacher ถามว่าจำได้หรือเปล่า teacher จำได้ teacher จำไม่ได้แล้วขอดูมือหน่อยดิ teacher จำได้โอ้โห cancel ก็จำได้ teacher จำไม่ได้ decimal to fraction เปลี่ยนจุดทศนิยมเปลี่ยนไปเศษส่วนจำได้ไหมเงียบแล้ว very quiet already. So again, we are going to change. This is method 1, with the method 1. We are going to change decimal to fraction. So we have here 7.7 times 3.2. Again, how are we going to change how do we change decimals to fraction? So for example, we have 2.3. Very easy, teacher. That is equal to, we just copy the number. So we have 23 over. Teacher, how many decimal place? How many decimal place? How many decimal place? This one, 3. How many decimal place we have? มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งคะ How many decimal place? 1 Okay, we have 1 decimal place. So we just have 1 0. And then we add 1. So this one is in the 10th place. So we have laksip. Okay. So here, going back, we have 7.7. So what is 7.7 in fraction? How lady? 7.7. 7.7. What's this in decimal? In fraction? We have 7.7. We copy the number 77 over 10. Again? 10 Very good, Pranwari. We have 10. So here we have, this is 10, I'm sorry, 77 over 10. How about 3.2? What's that in fraction? 3.2. 3.2 นะคะ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วน คือเท่าไหร่คะ 32 Yes. Over 32 over over อะไรคะ 32 over 10 Very good. So we have 32 over 10. Okay. So teacher, again, we already have fraction and its multiplication. So again, when we do multiplication in fraction, teacher, คุณธรรมดา คุณไปเลย or you can simplify your answer. Here, let's just multiply it normally. So here, we multiply 77 times 32 and then 10 times 10. So 77 times 32, we have 2,464. And then 10 times 10, we have 100. Okay. Now we have here the fraction. We are going to change again to decimal. Okay. So can you still remember? จำได้ไหม how to change fraction to decimal? Teacher, จำได้ไหม example, I have 52 over 10. I just write 5 and 2. How many 0? We have 1 0, so we count 1. Boop. So we have 5.2. Now going back here, we have 2,464. What's the answer?
What's the answer? We have 2,464 over 100. ทำยังไงนะ let's write our number. 2, 4, 6, 4. How many zeros do we have? 2. Very good. We have 2. Move to the left or move to the right? จำได้ไหม To the left or to the right? เราจะเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ย ไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวาค่ะ What's the answer? Left or right? Left or right? Hello? Left or right? นักเรียน หนูแอคทีฟหน่อยลูก ตื่นจ้า Still sleepy. Okay, so again, we are going to move to the left. So teacher, how many zeros? We have 2 zeros. Okay, so move to the left. 1, 2. Uy. Nita. Cancel, what's the answer? 20? 24.64. Oh, cancel, very active. Cancel. Yes. So again, we have 2,464 over 100. That will be now, we have 24.64. Okay, very good. Next, that is method 1. Now let's have now method 2. And method 2, I think this is อันนี้ง่ายกว่าจริงๆง่ายกว่า Teacher, why method 2 is easier? So method 2, we are going to treat decimals as whole numbers. Teacher ไม่เข้าใจแปลว่าอะไร treat decimals as whole numbers. Okay, so instead of writing 7.7 times 3.2, what are we going to do? We are going to write 77.32. อ้าว teacher จุดไปไหน Where is our decimal point? นั่นแหละ We are going to change our decimals to a whole number. Okay? ไม่เกี่ยวจุดก่อน Do not, let's just ignore the decimal point. Okay? So 7.7 became 77. And 3.2 becomes 32. Now let's multiply the numbers. We have 2 times 7, we have 14. 4 carry 1. 2 times 7, we have 14. Plus 1, we have 15. Next, now we have 3 times 7, we have 21. So 1 carry 2. 3 times 7, we have 21 again. Plus 2, we have 23. Okay, now let's add the numbers. We have, of course, bring down 4. 5 plus 1, we have 6. 1 plus 3, we have 4. And then we have 2. Teacher, let's now go back to our original number. Teacher, how many decimal places do we have? We have here 0.7 and we have here 0.2. Okay, now teacher, we have a total of 2 decimal places. Okay, did you understand? Again, teacher, magic na 2 decimal place ni nga. The first one, we have 0.7. So that is 1. The second, we have 0.2. So we have 2 decimal places. So therefore, we should also have 2 decimal places in our answer. Ni, teacher. 1 and 2. 2 decimal places. Okay. So instead of writing 2,464, we are going to write the decimal point here. Okay, so our answer will then be 24.64. So
7.7 times 3.2, that is equal to 24.64. Question? Question? เงียบมาก Okay. Teacher, no question. Why? Got very silent. Teacher ถาม Teacher เข้าใจ Teacher ครับ งงนิดหนึ่งครับ เอาอีกหนึ่ง Okay, we have one. งงนิดหนึ่ง ไม่ต้องไอนะ Teacher กับไอไม่เข้าใจไม่งงนิดหนึ่ง พูดจริงๆเลย Teacher ครับเข้าใจ และ Teacher ครับงงนิดหนึ่งทีโปปา is งงนิดหนึ่ง Who else มีอีกไหม เข้าใจงงนิดหนึ่ง มีอีกไหม cancel เข้าใจหรืองงนิดหนึ่ง นักเรียนลองยกมือค่ะครูอยากรีเช็คว่าเราเข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ มีอันนี้ one งงนิดหนึ่ง 2 งงนิดหนึ่ง 3 cancel who else รับพิพัฒน์ครับ งงนิดหนึ่ง4 5 okay, so this is the time teacher M will come in. Okay, yes teacher M, let's start first with this one teacher M. Let's go back with method number 1. Go back. Oh, very fast. Okay, here. Okay, I'll just have this one. Okay, here, and we have here. Convert. Okay, this one, teacher M. I think the students needs นักเรียน this one. โอเคนะคะทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องการคูณทศนิยมนะคะคำว่า product เนี่ยแปลว่าผลคูณ 7.7 และ 3.2 ก็คือนำ 7.7 มาคูณกับ 3.2 นะคะ ทีนี้มาดูวิธีที่ 1 คือการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ 7.7 เนี่ยนักเรียนเห็นใช่ไหมว่าจุด 7 มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งคะทุกคนเปิดเสียงตอบคำถามนะ1 ตำแหน่งนะคะ แปลว่ามีตัวส่วนคือ 10 ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็จะได้ 7.7 คูณ 3.2 เท่ากับ 77 ส่วน 10 คูณ 32 ส่วน 10 โอเคนะ ต่อมานะคะ หลักการคูณเศษส่วนเราลืมหรือยังว่าตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนจำได้ไหมคะเอาเปิดเสียงแล้วตอบด้วย จำได้ค่ะ ดังนั้นก็จะได้ 77 คูณ 32 ได้เท่ากับ 2,464 ใช่ไหมคะ และ 10 คูณ 10 ก็จะได้ตัวส่วนก็คือ 100 นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคำตอบที่ได้ก็คือ 2,464 ส่วนด้วย 100 ใช่ไหมคะมาต่อเลยนะ ทีนี้พอตัวส่วนเป็น 100 เนี่ย แปลว่าเราจะต้องมีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งครับ ใช่ สังเกตที่อะไร สังเกตที่เลขศูนย์ได้ไหมคะ เลขศูนย์ครับ โอเค มี0 2 ตัว ก็คือตัวส่วน ก็คือทศนิยมเนี่ย 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ทีนี้ 2,464 เนี่ย ที่ทีเชอร์สอนเมื่อกี้คือ เราจะใส่จุดทศนิยมคือนับจากทางซ้ายใช่ไหม ซ้ายหรือขวา ซ้ายค่ะ ซ้ายก็จะนับไปนะคะ2ตัวเลขก็คือ 4 6 แล้วก็ใส่จุด ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงได้ 24.64 โอเคไหมคะ เข้าใจยังเอ่ย เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ Okay, let's เข้าใจจริงปะเนี่ย ไม่งั้นครูจะไปวิธีที่ 2 แล้วนะ เดี๋ยวไอเช็คก่อนขออนุญาตอ่านชื่อตามเมลนะ ทิพย์มณีแสงอ่อน อยู่ไหม อยู่
ไหนอยู่ไหน พงปกรณ์กำลังขำเลยอ่ะ พงปกรณ์เปิดเสียง ครู อืม เข้าใจไหมคะ ผมเข้าใจอยู่ครับ ในใจ โอเคงั้นเราจะไปวิธีที่ 2 เลยนะ โอเค ready method 2 นะคะก็คือทำอะไร เขาให้ whole number ก็คือจำนวนเต็มใช่ไหม ดูตัวอย่างแรกนะคะ 7.7 อันนี้คือการตั้งคูณใช่ไหมคะ เป็นแนวตั้งนะ 7.7 คูณกับ 3.2 นะคะ แล้วเห็นลูกศรสีแดงไหม ให้เปลี่ยนเป็น 77 คูณกับ 32 ใช่ไหมคะ ในส่วนของตรงเนี้ยเนี่ย เราจะเอาทศนิยมเนี่ยออกไปก่อน เราก็จะคูณตัวเลขเต็มๆเลยก็คือ 77 คูณกับ 32 นักเรียนยังจำการคูณได้อยู่ใช่ไหม จำได้ สอง ครั คูณ บ เจ็ดได้เท่าไหร่คะ จำได้ สองคูณ 14 เท่าไหร่ 14 ครับ ใส่4ทด1ใช่ไหม ต่อไป2คูณ7ได้เท่าไหร่ 14 ค่ะ 14 ครับ เป็น 14ทด1เป็นเท่าไหร่คะ 15 ค่ะ เป็น 15 นะคะ นักเรียนเปิดเสียงทุกคนเลย เราต้องตอบคำถามนะ ต่อไป3คูณ7ได้เท่าไหร่คะ ใส่1แล้วก็ทด2นะคะ3คูณ7ได้ ทด2เป็น ทีนี้เราก็นำมาบวกกันใช่ไหมคะ4บวก0ได้4บวก0ได้เท่าไหร่ ได้4ครับ 5บวก1ได้เท่าไหร่คะ6 3บวก1 1บวก3ได้4แล้วก็ดึงผลออกมาเลยใช่ไหมคะโอเค ทีนี้นักเรียนมาสังเกต โจทย์ตอนแรก 7.7 กับ 3.2 เราต้องนับทศนิยมนะจุด7กับจุด2มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งค่ะ นักเรียนดูที่ตัวลูกศรนะคะ แล้วดูที่ตัวเลขสีแดงเห็นไหมคะ เราจะนับทั้ง 7.7 กับ 3.2 7.7 มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งค่ะ 3.2 มีทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งค่ะ บวกกันได้ 2 ตำแหน่ง ทีนี้ก็บวกกันได้2ตำแหน่งแล้ว เราก็มาใช้วิธีเดิมเลย ก็คือการนับเลขไปทางซ้ายนะ4 6แล้วก็ใส่อะไรคะ จุด ดังนั้นข้อนี้ตอบ 24.64 เหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค เข้าใจขึ้นไหมคะ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ ลืมตาขึ้นมา เข้าใจไหมลูก เข้าใจครับ เข้าใจครับ โอเค ใครเข้าใจลองยกมือซิรีเช็คกันอีกรอบหนึ่งครูอยากรู้ ใครเข้าใจขึ้นแล้วทำมืออย่างนี้ ไหน ขอดูหน่อยดิ ไหน 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 โอ้ย อันนี้ไปไหนเนี่ย ฮัลโหล โอเค โอเค เที่ยวอีกแล้วเหรอ Okay, thank you, Teacher M. So again, Teacher M อธิบายแล้วนะ เอาภาษาจีนไหม มีภาษาอังกฤษ มีภาษาไทย Teacher พูดภาษาจีนได้ เอาไหม ไม่เอา Teacher ก็พูดไม่ได้ Okay, so again, we have here a method number 2. So 7.7 times 3.2, we have 24.64. So the answer is the same. Any question? We don't have time. Okay, so again, activity number 24. Easy, right? Very, very easy. See, call a teacher. Only 4 items.
Teacher, which method? Your teacher, anay method, which one we're going to use? Up to you. If you want to use method 1, okay, that's the same. If you want to use method 2, no problem. Okay, did you understand? Oh, did you understand? Method 1 or method 2? Method 1 or method 2? Anaygon. Which one are you going to use? Method 1 or method 2? Ah, you're going to use method 2? Okay. Again, if you want to use method 1, no problem. Okay? If you can use both method 1 or method 2. Just write your solution, of course, on the paper. Okay? So, of course, write your solution on the paper. So, if you don't have any question about multiplication of decimals? Mimailu? Question? Question? มีใครมีคำถามไหมคะ No question? Okay. Natanicha, question? Me orไม่มี? ไม่มี Okay, very good. So, if there's no question, we're going to see each other next week. Okay? So, once again, thank you everyone. Goodbye, class.